Where's another one? That was like a wall. That was like, I didn't want. Oh, there's no more. It's only two more. This is only a brick. That would hurt me. It did. Ow! Ui, či tŭt leh, klâo kĭt hă, nă. Anai yơh Johnny trực tiếp ñăm anai, mă wila tơi. Good. Number one. Ñum ia yơh. Quay phim ñum rah ia yơh. Ñăp mơ̆n pơrơat ia. Done? Not that. Let's go. Nao tŏ kơ drơi tŏ tơ̆k hăng anai. This is my brother. Can I have, like, a little? Ê, thê, thê, thê. Čuă hĕ điêt anai. Ui, pơkăt ah. Ê, tê, tê. Đúng bài ñu. Tăm so weh anai. Wah, ñu mia yơh. Ơi, yang weh. Ơi. So Canada anai. Tơ, sang tăk tơ pă, dŏ pih mia. Anai yơh čăk tơ̆ng pĕ đơ̆n, plih anai rai pih ñu, anai taih kơ rah. Tê rah, ƀơ̆ng rah, tŏh rah anŭn ƀơi lĕ. Hrơi anai ăk tơ̆ng tăt, anai hrơi anai. Ih lăk anai hŏ, yang hrơi hŏ. Kơ kuai yang hrơi anai anai, sĭ rŏ. Yang 3 mông đĕč anai anai. Kơ anai anai ăk. 7 8 mông hrơi lĕ anai pă anai anai. Mă wila pĕt yơh ñu anai. Năm tar ñăm ta. Pĕt yơh. Nŏng, nŏng, tŭt anai gĭt glaĭ ôh. Ngă anai tui hrĕ anai. Yes, that's two of them. Tah, tah ia dah. Maria ring prŏk ia, ia lĕ ñu. Tăng đe Vila.